Arui ngathorva be a blessing. Sokhami nao ngasālu, sokhami ngasālu. Na kazat pam kachivali sokhami akha khangasā kaji maramli phāngarumngai jina. Chieina ishi staff la, laa hi hapta peida tamrālaga, mathālapai, mamathālapai, thāda sāsanglāk haosada, arui ngathor chi chi nangkhuihaina jida, Vareli ningshilāka. Christmas nganailāk haira, Christmas nganaihaoda Christmas laa sākha leishimei. Yang Christmas anganam nganamphok haira. Aya chonthang TTA na, Tangkhul Theological Association na, ithumwui pastors bingli training akha mida theological discourse, ithumwui church wui, church administration wui maramli, church wui denomination wui khangarum khangashik wui maramli, ithum aruihon politics eina ithumwui church and the state wui maramli, Reverend Doctor Shimreingam L Shimray eina Reverend Yanghao Vashum anina panelist sāmilaga ithum mathālāk eina tamkhangarum samphangai. Ringphālāk eina apong kachungkhali ithum ning hi mashāsangngasakda tamkhami. Ithum kachungkha sokhami ngasai. Imphal group va Ojā Igrormi, then ishi STNBA wui Youth Secretary Ojā Reisangmi, Ojā Roger Hungyo, TBCI wui Associate Pastor, ithum Imphal eina chi, ithumbing kai. Khangatei churches wui eina rāngaroksera ithum mi 50 shikha kazipda ringphālāk eina kupsangai, church wui kashok kazang kachungkha ngaphei ngarumda ringphālāk kahai sokhami atam ngasai. Ukhrulva siklāk haira, Ukhrul kakā thāda Christmas lāka. Hang mi kathar theimamanda lei, complexion mathālāk eina ngalānao, mayarnao kachungkha ungtāphok haira. Chili kapambingna khamorlaga chang Ukhrulwui complexion chi sāda pamrokda lei. Ara ayarwui eina mi ungkazangbingli ngashan ngarokla, ya, athum sākhangai church eina manaktak eina ungda lei kaji. Ramli kapamnaobingna kakhayaklaga. Chi Christmas wui machula chi. Chieina shongfa thākha thākha second hand matik kachā phaida lei. Hang chili preinao, naoshinao matheila, ara Christmas shopping haophok hai. Tokru kaji Christmas nganainada phaningkhui jin thāda leishilāka. Iram Imphal liva, hang ishiva, hiliva, chikathāwui anganam chi tarākha manganamnarangva. Ukhrulliva, bazar li kazat chi Christmas laa kakhongna kakhong. Hang haophok haira, Ukhrul makashungrangda shongfa kakānli, mā hatda khalei, luili mā shaoda khalei, tarākha thei leishilāka atam chi. Ara zingkum hi peihaora, ithumli Varivarāwui atam hi thāda mit, mit, mit sāda zingkum peichanghaora. 2023 peiluiki jihaira dei. Kathāda kupsangsi do zingkum hi? Ringphālāk eina kupsangsi kaji kathāda problem chi phungphunglaga kupsangki do kaji hi kaphaninga khamachuka shimkhur ngasānao kachungkhala leida leidei. Ringphāda kupsangsa, ringphāda kupsangsa. 2023 ma kakhanang kachot tarākha lei ko. Nawui shimkhurli, nawui mirinli shokkahai, nawui failures, maringkaphā, katamnaobingwui eina hāngkha exam maringphāthu kaji, nawui ot phālaga ot masamphangrarthu kaji, atam chāda masākhuithu kajiwui malung kakatung leida leira. Kathālala, ringphāda zingkum hi ringphālāk eina kupsanglaga 2024 Varivarāli ringphākhameiya kum ngasākhavai ithum ngaraiphok kahaina, honphok kahai atamna. Arui ngathor, sokhami sāsa, sokhami sāngai, sokhami sālu kajiwui maramli, Matthew chapter 5, 13 to 16 li ithumna kapā atam tharanli, Matthew chapter 5 wui 13 to 16 li ithumna pākha, machi eina kahorwui maramli, Jishuna machiwui maramli tarākha hānga, kahorwui maramli tarākha hānghailaga, khaniwui maramli hānghailaga, chithāda sāda nathumwui kahor chi mibingwui mangāli horngasaklu, the verse 16 li, rinsit eina tākakapi pa chi, chili pheisin sāngai china, arui ngathor ya. Machi eina kahor pa chi tarākha mamachukmara, maphaningmara, mangazekmara. Kha verse 16, nathumwui kahor chi mibingwui mangāli horngasaklu. Chithākha athumna nathumwui kaphā otsak chi theilaga, kazingramli khalei nathumwui Avāli masot chigatra. Saklāk eina machukyangra. Ina khamathā acham aram kasāwui vang eina mibingna ili, "Yo, avā acham phānai," kaji chieina matangmana. Kha iwui acham aram, iwui otsak asak avā chi Khamathā chi nathum mibing china yangrālaga, ili mathānāya chihānsungnava da kahāng eina matangla, ithumwui kazingramli khaleiya Avāvali masot chikat thuihaora kaji hi aman saklāk kahai tui da hi. Ya? Ithumwui biblical Bible wui principle chi hina. Ina khamathā otsak sā chieina mibingna ili yangrālaga Jishu kathei. Mibingna ili yangrālaga Varivarali phaningungthui kahai. Hi paila hi, mapaimana. Kha sāpaiya jida. Sokhami nao ngasāpaiya jida. Kathāda sāra do? Nawui kahor chi mibingwui mangāli horchamri, hortarāri khaingasaklu. Kala nawui kahor chi mibingna yangrālaga nawui kahor chi thei chieina, nava hornāle da nali kharā pam, nali chān kharā pam maningla, Varivaravali chānvā thuihaora jida. Khiwuivang khala jiakha kahor chi kachān rākhala jiakha, kahor chi Varivarawui eina kharā sāhaoda kahor source pa chili phāvā thuihaowa jida chi. Mikumo ithumbingwui kharing kharakli, kachikathā mina mili ngachonnaira rio, khangachon atam tharan, ya, hikathā mi leikasāwui vang Varivara nali ningshinā kho, da Varivarali, na khaleiwui vang mipā china, na khaleiwui vang, ya, a leikasā ningshinai da Varivarali masot khami kaji hi, na kayākha sokhami nao ngasālei do? Na kayākha sokhami milāk do? Ya? Nawui vang eina shimkhurna khanangda leikasā chiwui eina ringphāngasak thuikahai, ringphā thuikahai kaji hi aman saklāk kahaiya tui, ithumbingna sāphalungki kaji, Vareshinao ithumbingna sāphalungki kaji akhana da khuiya. Chithākha athumna nathumwui kaphā otsak chi theilaga, kazingramli khalei nathumwui Avāli masot chikatra. In the same way, let your light shine before others, that they may see your good deeds and glorify your Father in heaven. Thuikahai haptali, youth pashiwui Haoyang camp ringphālāk eina kupsangda, ithumwui naongarā kachungkhana Jishu Khristali khuisangda shimhan khaung samphangai. Ithumwui naongarā kachungkha Jishu Khristali mirin misanghailaga mirin kathar ringthuihaora da ithum candlelight service la singlaga, candle china signify sālaga, i ara, ina tangkhamang mirin chili maringluimara, i kahornao sāthuihaora. I kazatpam kachivali ina candlestick hi singlaga kazat thāda, kazatpam kachivali i horkhavai hotnāra, i horlaga zatra kaji hi commitment khuingaroklaga, ithum kachungkha naongarābing soso choklaga, athumwui testimony share sālei. Avangarābing yangngainālapai da khui. Recording la sāmingailāk china, naongarābingna testify sāda lei. Varivarali zanghaiwui ringkaphā khamathāna. Avāvawui kahāng khanganā nao mangasāsāmana. Avāvali malung thuilāk eina avāvali chān ngazek sāi. Avāvana kahāng katonga hi sakta makhuimisāmana kha, i mirin ngacheihaira, i ara avāvali acham phāra, chinaongarābingna acham phāthuihaora. Mirin hi ringphākhami mirinli ringngaiya, kahornao ngasāthuihaora da commitment kakhui naongarā kachungkhana candlestick chi khuilaga athum commitment khuidai. Ithumna kakhanang akhapava, camp khavānaopa china shimli unglaga hapta akha khani ungpamlaga khayon kateokha sā atam tharan, ava avānala, na camp vāi jin nima khi vātamkhuida da matuihai leiwo. Na camp vāi kaji thā, na hi vātamkhuila? Nanao chi nguipaisa. Na kato chi, nazarva chi nguipaisa. A camp vā chieina thāda hortarārik mirin paida malung khani masālaga holy, holy eina pamhaora da maphaningpaimanasa, okathuili, okathuilaga. Nao china kateokhamang kahornao akha singlaga khaung chi, avāvana awui meiranao chi katum sangmilaga mei chi hakmeida chuikā khangasak kaji hi, avāva ithumwui otna. Shimli pamda khalei camp mavāthu kaji chinaongarābingwui ot mangāda lasa. Ithum kachungkhana, i shim ungngaimana jida, achon camp, i shim ungngai. Counselling rāngarokserda lei, khararchan rāsāda lei da. Pastor, i shim ungngaimana, i shim ungakha, ishāva eina ishāvāwui kharing kharak, ishāvāwui acham aram yanglaga i mungngai. I shim ungngaimana, ishāmei, i katongarā, i zarvāngarā, ithum mashitri eina maokthuimana. Shim ungngai, shim ungngaimana lei. Mirinva ngacheihaira kha shim ungakha i konglui luihaowa jida. Shim ungakha i malung vātlaga ungma luihaowa jida. Ungkharar luihaowa jida. Da ningli katharin khangachee khalei tarākha Kala rāhāngda leida. Kala avāvana kharing kharak makhamashungwui vang eina, nawui naona soso rāchapda leida. Khipāwui morei sāra do hi? Ha? Khipāna phungra do? Khananglāk chida. Nawui naongarābingna mirin ngachei haira, ava, ya, i camp li vālaga mirin ngachei haira ko da mahāngthei sāmalapai. Kha awui acham aram sakavātnao chi nana kateokha yangmilaga, mikyanao kazangmilaga yangsanglaga, awui acham aram sakavāt chili nana katom khami, ya, inao, hithā sālu, na camp vāko, seihā sālu, Bible pālu, nana katom khami khalei kaji hi aman saklāka. Chili aman sakkhamei maleimana. Church member katongkhana support sālaga, ya, financially support sāmilaga, ithumwui fundraise kasāli otbing chi lomilaga, naongarābingli kahornao sāngasakwui vang, ya, apong kachungkhali donate sākapaibing sā, ithumwuili Doctor Ngaimi, ithumwui ari camp chili shichinkhavai ari arai katongkhana lomi. Ya? Government issue maleimakha ina sponsor sāra da ari lomilaga naongarābing kakhanang kakazābing vang. Kachichāwui kashap kashoklaga shimkhur contribute sāngaroklaga camp vāsāda athei matheilāka. Athei matheilaga hanunghaina. Ara khipāna, mei chi khipāna sāshimitmira, khipāna chui pangmeida chuingasakra do? Hithāda lei. Avāva ithumbing role tarākha lei ko, nawui naongarābingwui. Mei chi sāshimitmihaowa jila nawui tungli tarākha lei. Mei chi thāda hormeida chui, thakmeida chuingasak kajilala, ithumwui tunglila tarākha lei. Na camp vāi kaji maningmala? Karan kasāngda vāni khalei yangs. Ta chang yang nanaoda khalei shimkhurla vā jino. Awui school li vā chang na camp vāi jina yang na, oh, pastor da hongnao leida ngasotnaobingna, camp makavā ngasotnaobingna. Ngashimshinao. Na, chiwui shimli ung chieina nawui chinaongarābingla chithākha nao chi kathāda sokhaminao sāra do? Chi mamashungmana. Naongarābingna ara avāvawui kachot phap tāmithuihai. Avāvawui kakhanang phap tāmithuihai. Ina maphaninglāk sāsa, ithumwui naongarā akha, naomayara akha. Ishākhali pheisā poshon. Ina pheisā kapo chi khamashunga pongli kapong maningmana. Rang. Ina pheisā tarākha pokhui, kapiklagala tarākha pokhui, ningrang tai. Ringphāmala. Ara sokhami nao sālu. Kapik khayanglaga avāvali sinā lupā lan mangaponnalu. Sokhami nao ngasāthuihaolu. Achānang camp li zangkahaibingliwui ina hānghaira, huikhami samphangkahaiya nao akha sāda malung mavātluimara kaji maning mangavām ko. I huikhami samphanghaoda arui Jishu Khristali theihaoda, i moreili matāzanglākluimara, kasuili matāzanglākluimara, i morei kaho chi i malungla mavātluimara, i malung nimsorkahai mi ngasāthuihaora kaji hi khanguiya doctrines na. Chikathā mangavāmana. Morei pamli okthuili eina nali kasui tarākha rāra, tākatung atamla ngavāra, kha important sāmakap chang vāva. Khristali zangkahaiya, angayung sikhuikahaiya a chiva, sokhami nao ngasāthuihaoda, ava tātungkahai apam chili, arui tātunghaira, hili pipamhaowa, tātungda tātunghaola, iya tātunglākhaoga machimana. Ava morei chi thāda practice sāthuihao machimana. Tākatung atam ngavai, kathāla tātungkahai apam chi eina nganingkāluishita. Laga sāmathākhuilaga, kashang chon ningsikhuilaga zatluishita. Ara chili khui leida khui china nali pharika jiakha, achon nali khui china pharikahaoda na chili vālui, vālui machimana. Khiwuivang khala jiakha na theiya. Na apam chili vākha nali khuina pharikra kaji theiya. Ara chili vākha i, chili vākha i cham mangao kaji na thei. Ara chili ngasotnao pāng chili ngasotnao kha nisha, ali ngasotnao nisha vāshinthuihaowa kaji na theiya. Chiwuivang eina ali mangasoluimana, awui ngalemli mavāluimana. Kali kathāda sampakta vālaga tātunghai atam ngavai, kongluihai atam ngavai, kathāla, ya, tātunghaira, ya, kuphaira machipaimana. Khristali shitsanghai mi a chiya, mirin misanghai a chiya, nganingkāluishita, ya, Varivara, i yonhaira, da ning ngateiluishita. Khiwuivang khala, khiwuivang do chi, awuklungli chingri eina mapampaithu, ana morei sākhalu da awuklungli chingri mapamngasakthuwa, tāphup mapamngasakthuwa, khiwuivang khala, Bible na kahāng, oh, nana Jishu Khristali shitsang nanghon, Ephesians chapter 4 wui 30 li. Nana Jishu Khristali shitsang nanghon, nana Khristali nawui mirin mi thanghon, nawui wuklungli Varivarawui Manglā Katharana mahor akha nami chimo. Kahor, mahor rānamhao chimo nali. Nawui kahor chi mibingna kathei eina athumna nawui Varivarali masot chikat thuihai kaji hi kayākha khamathā apong do hi. Nana mi kateili kathāda sokhami ngasāpaira do? Nawui kahor chi theikhangasak. Chida chi. Camp li kazangbingla pai, makazangnao, makazangbingla pai, arui ngathor rākada khalei katonga, nawuili kahor maleihaira do? Nawuili kahornao chi maleiranga jiakha, nali Manglā Katharana mahor manamranga jiakha, na sokhamiya mirin maringpaimana. Sokhami sāngai, sokhami sāngai jilala, sokhami mangasāpaimana, chida chi. Manālo ina hāngke. Achon campers bingliva, camp li kharābingli hānghaira. Ithumwui shitkasang, Vareshi kachivana Jishu Khristali shitkasang, iwui mirin hi Jishuli na, Jishu, ara nana iwui mirin nana sāvaimilu. I khalattawui decision eina mavailuikai. I lairik tamra jilala, apong akhali vāra jilala, hi sāra jilala, Varivara nali ngahānserlaga i okthuika. Nawui khamayā chili i ringthuihaoka, nana maningkachānga mirin chi i masākhavai hotnāhaoka, nana ningkachānga mirin kachipākhala da phāthuihaoka da wuklung hi mirin hi Varivarali misangkahaiya mi. Shitkasang, hoi chili, shitkasang kaji hi wuklungli leikahai atam tharan, nali kahor leihaowa, chili na wuklungli. Ara chili light shārkhavai fuse nao leida khalei chi. Ina light chili vālaga shimli kahor maleisāmana, light mashārrangsai. Kha ina light chili vālaga tek ton sā chieina alungli spark nao akha prak da shok kajida. Meiwui alung chili. Ara chi fuse li. Tek ton sā chieina prak da shok chieina hili kahor rāi jida. Nana Jishu Khristali nawui mirinli misang khaleoda, nawui wuklungli spark akha shok jida, nawui wuklungli spark akha shok jida. Fuse khanam kathāna. Tek ton sā chieina prak da mei shok chieina shimli kahor kharā thāda, nana Jishu Khristali shitsang khaleoda, shitkasang pungchang chili nawui wuklungli spark, meichān nao akha prak da ngoka. Kala china nawui mirin katongli kahor, room chili kahor khuikharā thāda, nawui mirinli kahor kharāna, chida chi. Mamathānamala? Rākada khalei shitkasangabing, arui ngathor, nava switch chi on masāhaira do? Kaji ngahānngailāk chi. Na switch chi on masāhaira do? On masālu da leikahaina, haimikahaina. Nana chi on sā chieina nawui wuklungli prak da spark akha kashok china, nawui mirinli kahor rāthuihaoki kajina. Kala kahornao chi mibingli yaokhavā atam tharan na hi sokhaminao ngasāhaowa. Nawuili kahor chi, nawuili kahor chi luk eina makhuimailākmana, kha kahor chi meishongli hailaga mi katongana theikhavai hotnai kaji chi chili kahāng sāna. Kahor chi mibingna theilaga, ya, kahornao, Varivara ningshinai da mibingna nali theilaga, nawui asak khavāt, nawui acham aram theilaga, Varivarali khorumthuihaowa kaji hi Bible na kahāngna. Ishi Tangkhulna, ishi Tangkhul Vareshina haklāk eina phap tānguikahai akha chiya, dharmarin kazat eina manglārin kazat kaji hina. Dharmarin kazat, kala manglārin kazat. Religious kasā eina spirituality, religious versus spirituality. Dharmarin versus manglārin kazat. Khani hi ithumna kachungkhana phap tānguihaowa. Arui ngathor hi hāngke, nganālu. Nana Buddhali shitsangakha, ma na dharma leilāka, na dharma kazata mi akhalāka. Nana Hindu dharma zatakha, ma na dharma khaleiya mina. Nana Muhammadli shitsangakha, ma na dharma leilāka khiwuivang. Friday kajida fasting sāra, kazing mathang garthuira, laga Allahli khorumra. Nao chi pharāda leoda avana naowui akhanā chili Allah, Allah, Allah da shonsang chieina nao china mirin peida Allah kaho chi mamalaithumra. Rituals. Nana Christian dharma zat chieina church kachingra, Bible pāchingra, fasting la vāra, seihāla sāra. Na dharma zatla, Christian dharma kazata mi, Hindu dharma kazata mi, Muslim dharma kazata mi. Nashi kathum chi ngaraichai, khangatei maleimana chidai. Khiwuivang nawui wuklungli kahor maleiranga. Nganā kazaklu, shingra. Nawui wuklungli Manglā Katharana mahor manamranglakha eina tangda, nana Vareshi sālala, seihā sālala, Bible study vālala, khumda fasting sāzatlala, nawui wuklungli Manglā Katharana mahor khanam maleirang haoda, nava kahornao makasāmana, nava chunglāk kahaiya Hindu dharma kazata mina, nala dharma chenlāk kahaiya mi akhana. Nava Hindu dharma chenlāka, nava Christian dharma chenlāka, nava Muslim dharma chenlāka. Khiwuivang na Bible pai, na seihā sāi. Muslim pa chila ala awui Quran pai, awui seihā sāran Friday li sāchingai, fasting la sāi, ngathor thākthui. Hindu pa chila awui sāran, kameo shimli vālaga khokharum, tarākha incense phukaphayā ot kachungkha sāi. Khangatei malei, nala Christian dharma zat, ala Muslim dharma zat, akhapala Hindu dharma zat, akhapana Buddhist dharma zat. Khangatei khikha maleimana. Chi katonga chi manglā kazat, manglārin kazata maningmana, kha dharmarin kazata mibingna. Manglārin kazata kaji pa khipā do? Jishu Khristali wuklung khamong shomilaga, Khristali hosangda wuklungli Jishu Khristana akhava sāngasak kahai mipā china manglārin zatthuihaowa. Nava, nana Jishu Khristali shitsang khaleoda, nava dharma mang mazatluimana, nava dharmala zatai, nava manglārinla zatthuihaowa jida. Nawuili dharma mang maleimana, kha nawuili pum kahor leihaowa. Mathānāngai. Vareshi, ithumva unique kasā, ngakhai khangkaya kaji, khikhala jiakha iva kahor leiya. Kha dharma khangateibing chiva, athumva kahor maleimana. Athumva rituals, sāran, vāran, rituals pāng chimang, ping chimang sāya. Khorumra, khuktira, seihā sāra, hili neora. Chia, chia, chia thāda rituals mana. Sāran kasā. Vareshinaona jiakha Bible pāphungra, seihā sāphungra. Aja Bible kachungkha pā, seihā pānglāk eina sā. Fasting la vāching, kha Jishu Khristali matheisāthuda, khayuiya Vareshi mirin maringlākmana. Chotlāk kahai mirin ringshona. Miliva seihā yang eina vāsāmishapa, kha awui mirinli khaung atam tharanli khananglāka. Awui maram akhalattawui machuksang atam tharanli mirin maringkhangai mi kachungkhala leipapama. Khiwuivang do, ava dharma zatlāka, dharma yam chenpa mi, dharma chenpa mi. Yang, kha manglārin mazatsangmana. Manglā Katharana kahor, mahor manamsāthua. Mangatei do. Nana Jishu Khristali nawui mirin misangda ngon nawuili kahor leihaoda nava dharma mang mazatluimana ara, nava dharmala zatlāka, kala nava kahorlila zatthuihaowa. Kha Khristali mamikasanga Vareshi aja Christian dharma zatlāk, chenlāk, Christian dharma zat. Church kaching, seihā sāching. Kha Muslim pa china khangatei maleimana ko, Christian dharma kachina nala Jishu mazangakha. Hindu pa china khangatei maleimana ko, Buddhist pa china khangatei maleimana ko, athumla dharma chenlāk ko. Nala Christian dharma chenlāk kahai mi sāsāpai, kha Jishu mazangthuda nawuili kahor maleisāmana. Nawui lungli fuse chi on masāthuda nawuili spark maleithuda kahor mirin chili maringmana. Chithāda sāda dharma mang kazata mi achina kazing wungram kazang kaji maleimana. Kha Khristana ningkachāng kasā, wuklung chikatlaga Varivarali mirin misangkahai achina huikhami samkaphangna. Nawui kahor chi, nawui wuklungli leikahai atam tharan, thāda horshok thuihaowa jiko shingra. Nawui kahor chi sharkahai atam tharan, thāda horthuihaowa jiko. Mamitsangthuimana, mamitsangmana, horthuihaowa, matangmangsangmana, kahor nao ngasāthuihaowa. Ithumwui cockroach Christian da, kathema akhana lairik awui kakapi, awui illustrate kasāli, ithum kachungkhana cockroach Christian ngasāthuihaowa, phaorao. Cockroach na khi sādo, tangkhamang mangli zata. Bench vākhang kaji eina chili cockroach akha leisāralaga, kahorli mayongshokmana. Tangkhamang apam chi yanglaga, tangkhamang apamli vāyongsanglo. Chi vākhanglui chieina yongshokluilaga kahorli mayongvāmana. Tangkhamang apamli yongvāthuilo. Ithum Vareshi kachungkhana phaorao, cockroach Christian ngasāthuihaowa da kapidai. Yang, tangkhamang apam mangli phāzata. Tangkhamang otsak mang sāngai. Tangkhamang apam chi kali leikhala da ngahom zatkahaiya mi Vareshi kachungkha leihaowa. Khiwuivang do, wuklungli fuse, spark nao chi machuithuda, awuili kahor maleithuwa. Nawui wuklungli kahor Jishu leihaoda ara khamathā otsak huikhami manglāwui athei hoda. Ithumna Galatians chapter 5, 22 to 23 kapā atam tharanli, huikhami samphanghaiya kachiva, kala kahor, fuse nao chi tekta on sāhai, spark samphanghai kachiva hi, ara kahornao sāthuihaoda awui spark chiwui mei channao chi thothaoda ara chiwui kahor chi leihaoda, nawuili khamathā otsak kachungkha athei rāmathei phokthuihaowa. Kala athei chi mathei phokhai atam tharanli, na hi sokhamiyanao ngasāthuihaowa. Athei chi mamathei phokranglaga na sokhamiyanao mangasāpaimana, khiwuivang nawuili tangmangtinghai mirin lei, nawui wuklungli kahor maleiranga. Kha ara kahor chi sharkā khaleihaoda, nawuili the fruit of the Spirit, Manglā Katharawui athei mathei phokhai atam tharanli, na hi miwui vang sokhami mangasāsa da marāluimana. Mibingna masā sokhami mangasālu jilala thāda sāthuihaowa, sokhaminao akha ngasāthuihaowa. Arui ishi staff bingla laa sākahai laa verse 3 chili khi hāngla jiakha, verse 3 chili, nali mikahai chithāda milu, leikashi thāda sālu, ngachonkhami makhalei ali khāngkakhui nawui otna. Sokhami sālu, sokhami sālu. Na mirinna Jishu theiranu, sokhami sākhavai Proholi seihā sālu, mi kateili sokhami sālu achi. Nana thei, machukyangra, nawui wuklungli. Galatians chapter 5, 22 to 23 chi shimli ungpāser yangra. Wuklungli kahor samphanghaiya mi a china, fuse tekta on sāhaiya a china hibing hi matheira jiko. Number one, leikashi. Mirinli leikashi kaho maleisāmana, mirinli leikashi kaji matheisāmana. Ara leiphokhaowa. Preivali leishimeithuihaowa, naongarāli leishimeithuihaowa, chinaongarāli leishimeithuihaowa. Khongnainaolila yangvālaga, ya, awui shimkhurla chotlākli changda leikashi chi leiphokthuihaowa jida katharan rādo chi, nawuili kahor chi leiphok thanghonwui eina rāphokhaowa jiko. Kakhaneli, khamathān, iwui wuklungli khamathān maleisāmana. Kachikathā kakhavāt khalei thāda, ningai mahorarmana, ningai shishona. Kathā chi do? Kahor chi maleirang chiwui vangna, kahor chi leikhaleihaoda nawuili khamathān, joy. Thāda ringkaphā khamathān leiphok thuihaowa. Kakathumali, chingri kahai, mapi mapampaila leikasā. Ya. Kachikathā kavāt shon leiwo iwui wuklungli. I seihāla sāngaira, fasting la vāngaira, seihāla sāmi, pastor la seihā sāmihaira. Kha iwui wuklungli kachikathā kavāt lāhaira, something is missing out iwuili. I hi khikhala kavātlākda lei. Kachi kachungkhana face sāda leida, aja shimkhur kachungkhana, yaronla kachungkhana, iwuili khavāt akha leihaira. Khavāt chi lairik themhaira, machila sāhaira, chila sāhaira. Kha iwuili khavāt akha leishonwo. Chieina khavāt chi kali leikhala yang, kachieina chipempai nikhala yang da ana phāzada. Laga cham mangyang kha khavāt chi chili samphangni ka, da chamla vāmangyang. Kha chila maleisāthu. As ari arai sāyangakha, chilila iwui wuklungli chingri kahai makhalei hi, iwui akha khavāt khalei chi chipemkhuini ka. Thāda ari araila, nishala vāshinyang. Chila masamphangthu. Shuikhangarui mirinna sāyang, chila masamphangthu. Anaola mashong kathā, masamphangthu chieina, thikahaina phāmei. Mirin hi kakhalat maleimana, kaji khanuithot kachungkha leida aja. Khanuithot mang nga china, kha preikhar kachungkha leida. Mirin hi maokthuingaithursa. Chingri kahai maleisāmana. Khiwuivang do, nawuili kahor maleiranga. Fuse nao chi, spark nao chi maleiranga nawuili. Jishu Khristali nawui mirin mikasang, ningtongda misang kahai mirin chi maringranglaga eina tangda nawuili kahor chi maleipaimana. Chuikhami, mina ngashim chida chipatlala chimi theihaowa, mangaphatngailuimana, mibingli grudge, ningrin leilaga maringluimana, thāda pheomi thuihaowa. Mi katei akhali maringkaphā leikasā chila thāda chimi shaphaowa, malai shaphaowa. Ya, ina ali pheomira da maphaningsāmako, kha thāda pheomikahai ko, kaji ngasotnao kachungkha leida aja. Vareli samphanghaiya mi, Khristali mirin misanghaiya chili. Chimi kathei. Lumashan kathei, khareliva lukhamashan kahola maleisāmana vai. Kachamnaobinglila makapai vāmana vai. Vāhongnao, marānaolila makapai ngayaomana vai. Thāda kachot mathei misām, i samphanghaiakha thāda iwui mirin mangli kapailaga, i shānghaiakha, i ringphāhaiakha, iwui mang phaningsai, selfish sālāk eina okthuisai. Mi mang yanglāk eina kashāngnao mangli ngashiksai. Kashāngnaopali ina lupā 10 miakha, kashāngnaopa china ili lupā 20 mikhavai in return expect sālaga okthuisai. Kachamnaopa chiwui eina i masamphangmara chili kachamnaopali lupā 10 eina nganamhortāmimana. Iwui wuklungli lukhamashan akhala maleisāmana. Kha ina Jishu Khristali mirin mikahai atam tharanli, iwui khongnaili kachapkhon shāphok haowa. Iwui lui nganaili kachapkhon shāphok haowa. Vahongnaowui kachapkhon shāphok haowa. Rameinaowui kachapkhon shāphok haowa. Marānao awui kakhanang kachot akhon ikhanāli shāphok haowa jidalei. Kala yaron ngalābing term sānghāng jiakha, ishāvāwui kachapkhon shāphok haowa. Ishāvāwui kakhanang khon i shāphok haowa, ina Khristali theikahai thili. Chiwui mangāliva, ishāvāna iwui vang chapsālala i matheimimana, mashāmimana. Iwui ningkachāng mang sālaga sāzat. Ina Khristali theikahai thili, ishāvāna kakhanang, ishāvāna kachap, ishāvāna iwui vang phaningkhami i phaptākhuihaowa kaji kachungkha lei. Khino chi, Manglā Katharawui athei matheikahai dala, khiwuivang, Manglā Kathara nali mahornao mao, nawui kahor leihaoda, kahornao ngasāthuihaoda, milila lumashan theihaowa. Kaphā otli ningkachānga mi sāthuihaowa. Ningkatong khareliva half-hearted eina office li, lairik tamlala office li ot sālala sāsai. Akha akha sālala thāda, iwui duty na da, ishāvāna kakasā vang sāna da sāsai. Kha ara ningtonglāk eina sāthuihaowa. Faithful sālāk eina avāvana mahānglala thāda sāthuihaowa. Sālu majilala thāda ina sārana kaji responsibility akha theikhuilaga okthuithuihaowa. Chi khi do, sokhaminao khangasā kaji chi chidala. Malung khanim, i short temper sānai, aja camp li, ishi camp, aja campers bing leishilākda. Laga ishi camp, ishi Checkon pa shi emotional sānana lumo. Yang pastor ili ngaruiserra da kahāng ina. Ila chapmerlāk chila. Chaptheilāk chila, ithumwui brought up la mamathālāk chila. Marānao sālaga okthuihaoda mirin hi, chotlāk eina okthuihaoda, chaptheina jino. Avāva, nala camp li rāsāsi jiyang, last day, Saturday ngathor athumna testimony share kasā, charana, charana, charana pemlo. Ithum khanganābing so chap jino. Naongarābingna testify kasāna. Yang? Chaptheilāka. Laga jokes nao, huna kasāsangla ithumlila maningngasak, kachapngasak yang. Emotional sālāk kahaiya mirin. Ishi teenage na kachungkha da, youth rarlāk kahai kaji mazangmana. Zingkum 30 makālāk kachiva zingmang camp li kavābing chi. Athumbingwui hakmeikap chi issues khi marao do, short temper, malung sākashi, malung kākathak, malung thuikathak. Hichang hi makhāmkharar, makhāngkharar. Ang kachungkha counseling li rāhāng, i malung sāshinai. I malung sāshinai. Hi kathāda control sāra do da kachungkhana rāhāngda. Kha Jishu Khristali mirin misangngai atam tharanli malung nimphokthuihaowa. Khiwuivang do, self control. Khalatta khangarin kaho chi leiphoktuihaowa. Galatians chapter 5 verse 22 li kapikahai katonga chi, ara kahor chi zanghai vang eina kahornao ngasāthuihaoda, mirin chi ringshokphokthuihaoda, mirin hi malung sāshilāksai, kha malung nimphokthuihaowa. Temper control masātheilākmana, ara kathāda control sātheiphokhaowa kaji rāshungphokhaowa. Arui ngathor rāzanghai ithum katonga kahornao ngasāsa jiakha, nali mikahai fuse nao chi switch on masāranglakha eina tangda, nawui mirinli kahor maleimara. Switch on chi khi do? Jishu Khristali nawui mirin mikasang. Chili phākhamei katei maleimara. Nathumwui kahor chi mibingwui mangāli horngasaklu. Chithākha athumna nathumwui kaphā otsak chi theilaga, kazingramli khalei nathumwui Avāli masot chigatra. Sokhami khangasā kaji hi ithumwui atam hili hāngsi kaja khi mamei hāngra do, akhana akhali kaphā sākhami, makathukkali ngachonkhami, khāngkhuikhami, kakhanang kakazāli ngachonkhami, marānao vāhongnaoli yangsangkhami, miwui vang tongkhavai phaningkhami, nawui vang mang tongkhavai kaphaning maningla, miwui vang tongkhavai phaningkhami, nawuili khalei akhamang khalei chila ngayar shaisang, kai shaiser kaji, ithumna sākapai kahornao akha sāda Vareshiwui azak, Khristali zanghaibingwui athei, Manglā Katharawui athei khamathei kaji chiya, chili khalei kahor shingra. Nala thailāk eina leisai. Kha Khamuinao nawui bag li zangsāda khamuinao chi. Ala thaisāla, ala thaila. Kha as, gailaga kateopa chi nana shaihaowa, kahakapa chi nawui khongnai ngasotnaopali mihaowa. Ya? Ali ringphāranu. Ila thaiko, ila kathai thai, kha apali thoranu ne, ipana thāda thaihaowa. The sacrifice sāmi khangarok kaji hi humility, malung khanimna jiko. Varena chi ningchānglāka. Laga chi kachi eina rāra do, kahor chieina rāi jina. Ithum mili kahor maleiranga jiakha, iya dharmamang zatlei, iya manglārin mazatyangrangla, iya dharmamang zatla, iya thāda Christian dharma kazatmala, iya manglārinna mazatsāmala, iya thāda Christian dharma kazat hi Hindu dharma kazatpa eina ngaraichāla, Muslim dharma kazatpa chi, Buddhist dharma kazatpa chimang chieina ngaraichāla, khangatei maleila, ara, arui ngathor i manglārin shongza, religious masāluiakha, religious la sāki, kha spirituality manglārin shongzala zatthuihaoga, dharmarinla zathaoga, kala manglārinla zatga da, khanini ngarumda zathaoga da, ithum Vareli seihā sālaga, mirin hi kahornao sāda okthuisersa kaji hi rākada khalei katongali chi hāngngaina. Varena somiserranu. Amen.